a mae prif Pencampwriaeth y Sengl ar ei hanner. Owen Morgan yn cadw cwmni fi. Dwi'n yn gwybod sut mae'n mynd i fynd. Mae Robert Evans yn crafu pen ers meityn. Be ti'n meddwl? Fi'n credu mae'r pit trains yn sefyll mas to. Mae'r un yn agos i ni nawr. Chwod, y gilt yw hi. Fi'n credu hi sy'n symud. Mae nhw gyd i bod allan. Robert Evans o Geredigion yn berniadu. Mae'r pare wedi mynd i'r pit trains, a mae yna pit trains wrth yn agos iawn at ni o'n hyn. Dwi'n credu bod nhw'n licio neu braidd. Myrddin James di gael hwyl arni fo gath i ar y pare, a mae yna ddwy iddo fo o'n blaenau ni fan hyn. Wel, mae yna 3 yn eiddo i Myrddin os dwi'n iawn allan efo'i gilydd o'n hyn wan. Be sydd yn neud i'r pit trains mae rhagori, ti'n meddwl? Fi'n credu, mae'r definition dan nhw. Maen nhw'n tyfu'n gloi. Chi'n gweld o'r coesau, fel dweud i yw'r hams wedyn. Nhw yw ideal, really. Mae yna ambell i fochyn Cymreig, mae nhw'n rhaid bod allan i gyd. Mae yna gwpl o British Slops ma, a mae yna Sandy and Black ma, ond mae'n edrych yn debyg ar y funud. Mae nhw wedi tawelu rhyw chydig. Mae'r 3 pit train efo'i gilydd yma yna. A sgen i'm syniad lle mae'n mynd i fynd. Edrych yn nhw, mae'n edrych yn debyg, ond fi'n credu 1, 2, dim 9. Sefyll mas. Y bella. Gawn ni weld. Mae'n agos, fes o'n i'n dweud, achos mae'r... 9 neu 1, 2, dim. Wel... Mae yna un yn mynd nôl fewn. Ydy o'n mynd i gadw cwpl allan eto? Dwi ddim yn gwybod. Mae'r ddwy. Ydy yn hawdd efo'r moch fan ydy? Na. Os maen nhw'n dewis, maen nhw'n moyn neud rhywbeth, maen nhw'n neud e. Mae'n lwcus fod gen i ddyn camera golew beth bynnag. Reit. Dwch hwnna, Mr Evans. Rwch ni allan o'n Penbleth wan. Da ni eisiau gwybod pwy sy'n mynd i gipio'r Pencampwriaeth. Mae yna drafod. Byddai 1, 2, dim 9. Reit te. Mae'n anodd gwybod, ond dwi'n tueddu gytuno fo ti. Mae'n camu nôl a mae'n camu ymlaen. Mae rhwng Heinwan. A mae'r 2 yn eiddo Myrddin o Geredigion. Ceredigion sy'n dangos y ffordd heddiw braidd. Be dyn ni'n mynd i wneud? Mae'n rhyfedd, dyn ni'n aros ac aros. Mae'r auction nes ymlaen hefyd. Fyddi di'n prynu heddiw ar gyfer y boxes? Sa'n siŵr i dod o'r checkbook. Mae nhw'n cymryd cash, cofio di. Oedden nhw? Mae'n cymryd rhywbeth. Reit. Mae yna un mochyn nôl. Wyt ti wedi dweud o'r cychwyn, mae hwnna fyddi. Mae hon allan ôl, wan to? Reit. So, castrated meilw fe, a gilt wedyn. Dyna beth yw'r pella na, sydd efo... Y gilt yw'r un pella. Reit, ie. Y pit trains yn chwarae triciau yn ei braidd yma. Mae'n hyfryd gweld gymaint o bobl yma fyd, achos mae wedi bod yn gystadleuaeth dda iawn leni, ac yna densiwn yma ddoe, a mae yna densiwn yma eto heddiw. A mae'n neis i weld, chwod, Oxford Sandy and Black, neu British Slops fyd. Ydy, mae'n neis bod nhw'n ymladd i cornel. Ond mae'n edrych yn debyg, mae diwrnod y pit train fydd i heddiw, mae Robert Evans y beirniad wedi camu nôl. Aros i'r stiwardiad, neud i gwaith o'n, mod i roed i orchymyn. Ond edrych yn hollol relaxed yn dydi o'r beirniad yma. Fi credu mae wedi dewis. Mod i berniadu o'r blaen, mod i hen arfer, mod i cadw moch. Reit te. Ydy o'n roed y gil wobr gynta neu'r brif wobr gynta? Dwi'n meddwl bod y brif wobr... A'r brif wobr... I rhif 1, 2, dim eiddo Myrddin James. Eto. Dim o'r un oedd ni wedi meddwl. Na, dim naw o'n i'n meddwl. Ond yn dal.
yn dal i Myrddin James. A sgwn i, os di'r gil wobr yn mynd i Geredigion, i'r un o'n oeddwn i wedi meddwl. 1-2-9, felly y dwbl a'r sengl i Myrddin James. O Dôl Eiron, Ceredigion. Owen, diolch yn fawr iawn ti am y sgwrs ac am helpu fi arwen fi a dysgu chydig i fi heddiw. Na, diolch am cael fi ma. Na, dwi'n credu mae Pete Trains Myrddin James y sefyll mas, i fod yn onest.